teman-teman dimanapun berada, sehat selalu, menggunakan rezeki dan dijalankan. Mari kita unboxing apa aja isinya dan apa aja kelengkapannya. Ini dia barangnya, dan ini ya 4x16 kali 4 SF FFP tipenya ya. Apa aja isinya? Satu mounting, ori dari makro, kemudian roda paralak, ada juga di sini sunhead, lalu tisu akur, ini ada kunci bulat dan tuas zoom. Buku panduan udah pasti ya. Nah, ini dia stop aktif. Itu ada flip flop ini ya, teman-teman. Mantap. Ini dia kelengkapannya, teman-teman. Ada sunhead, kunci buret, baru roda paralak, tisu, buku panduan udah pasti, dan ini mounting marpul orinya ini ya. Sebenarnya bawaannya yang rel 22, cuma saya request sama Mas Randi, saya pesen yang rel 11 karena unit saya relnya 11. Oke, untuk kenyamanan dan view-nya kita lanjut berikutnya. Oke.